Weka mkono yako juu. Bwana neno linasema kwa Mungu. Hapana, shukuru yako kwa mazuri. Nakushukuru yako mkubwa. Nakushukuru yako kwa mwaminifu. Nakushukuru yako kwa nguvu. Nakushukuru yako kwa heshima. Jina lako kubwa. Jina lako tukufu. Jina lako tukufu. Jina lako amani. Jina lako ya nguvu. Jina lako ya tendo. Jina lako ya kisa. Jina lako ya huruma. Enda Bwana wewe kweyanziza. Nakushukuru Mungu. Wewe chikambo cho. Neno lako. Chikambo cho mai. Neno lako Chikambo cho kiramu, chikambo cho nyondo, yasa yasa maisha, chikambo cho muliro, kusaba ayi mukama, tenda ngekisa, tenda okumanya, tenda kuchekera, kusabose se mukono gwafe, omukaga gwotuwadde, omirimu gyotuwadde, emikwano gyotuwadde, bizinesi zotuwadde, otuwa amagezi, Kisobose mukama okukola ebintu oyiye mukama Yesu buli kye tukola kyonna tubeere nga kinaawangaala tubeerenga ebibala tubeererewo tubeerenga Yakobo omwoyo gwali ku Yakobo otwambaze mukama tubeerenga ku mulimu gwe naye nga lowooza enkya lowooza famire ye lowooza abazukulu linnya lya Yesu omwoyo gwali ku Ibulayimu tugwetanga mukama mu mirimu gye tukolera ageza kisa yetanga obuwanguzi linnya lya Yesu tuyambe otugateka abantu abagasa abagatanga obuwendo kufe linnya lya mukama Yesu abatalina muwendo nga batugatako linnya lya Yesu betanga ekisa olina wabanga mukadde omusobolese mukama okola ebitaliwangaala linnya lya mukama Yesu wabanga muvubuka muwa ekisa akolenga ebitaliwangaala linnya lya Yesu ekibane gituli obuli amagirugyeeko ijja mulamu gwaffe linnya lya Yesu twetaaga ekisa twetaaga obuwanguzi twetaaga enkya yaffe ebeeya mulemberewo twetaaga enkya yaffe ebeera kulumisa erinnya lyo twetaaga enkya yaffe twetaaga okumala okwekulagisa linnya lya Yesu omuntu wanatuuka ku nkyaye asanyuke afurahie atagaje ebyo byakoze leero tuyambe mukama msaidie Mungu buli kye tukola leero kila tunayofanya leo tuyambe ekyokujja tusaidie kesho kuinulia tukola leero tunafanya leo tuyambe ekyokusanyuka ibadilishe kesho kushangilia tukola leero tunafanya leo tuyambe ekyokusaidia kesho kuinua jina lako tena erinnya lyo inua jina lako linnya lya Yesu tuyambe saidia buli kye tukola leero tunafanya leo tuyambe saidia kesho kwa ujulizi tupatie ushuhuda kama abadde gwe kifungu ilikuwa ni wewe linnya lya Yesu katika jina la Yesu weka mikono juu Katonda yitajo Mungu mwenye naweza yote akachukera kajorokoka mwenye apana toka kwa sababu kisani na kushukuru huruma kwa solo kwagala na kushukuru kupenda yako kwa sababu kigambo na kushukuru neno lako bantu banabo hao ni watoto wako bwana na wabule wazito na vijana haina ni kujo wako na kazi unayopatia haina business wako na biashara unafanya sawa aina Katonda naomba ai Mungu wetu akula macho wapa fungua macho wakati kesi kwa neno kwa rafiki yenye faida katika jina la Yesu patia huruma kufanya vitu kama liko ya kwa ngumu imara katika jina la Yesu. Wenye hawana sehemu ya kukaa wapatie sehemu ya kuishi. Wenye hawana vyakula wape vyakula Baba. Wenye hawana kazi wewe patia hao hii wiki ewe usunda uzima kwa chenye nafanya kwao kupanguza machozi wawezeshe kufanya vitu mzuri leo kesho wainue jina lako kila mwenye anapata ya kesho wacha ainue wewe amwangale ampende amwebuzeko amulizeko yabandi kwa chikolo
wote walifanya namna gani? Lakini walikuwa kwa kazi moja moja. Pesa wanapata hiyo nani gani? Wengine wanashinda pesa lakini hawezi kusaidia kufanya kazi. Kwa jina la Yesu. Wakuwa wanaojeuliza kwao. Tumelijifanya namna gani? Kama Mungu ndiye anaweza kushukuru Mungu. Yaani wako mzuri. Na kushukuru Mungu. Yaani wako mwaminifu. Watu kama wanatoka waongozi wafanye vizuri. Jina lake tu Yesu. Wagonjwa waponye. Wamefungwa wafunguliwa. Wenye wamekamatwa watu waachiliwe. Katika jina la Yesu. Naombea wagonjwa wanaokuathirika. Natuma neno la kwao. Wakutane waponye. Wenye wako barabara wanatembea. Naita kufika vizuri. Wenye wako gerezani. Mungu asemee. Wawachiliwe. Kama kwa muda ya kuomba kura, naomba kura ya huruma. Katika jina la Yesu. Penda yake ifanyike. Jina lake litapewa sifa. Na kushukuru yake umefanya. Kwa Kristo Yesu tunaomba. Amen. Amen. Tutafali Mungu. Elinyani mlumisiwe. Wako uje. Mungu awabariki zaidi.